Sir, tini ani tripuri dofa channel ang khoroksa chini tipra sa dofa ni ekdom senior citizen tei sakthanai boni samungbai chini dofa onek sakao kakha getabo ang saimaka bo siklapro politically be involved ungjak bon porinke chini mane religious libu bo kotor kusuk ni podo tabuk tongu ke sa nang ni saksak ni sinimu kisah rograsdi. Ani bumung ke Pastor Jong Bahadur Deborma. Ani kami ke ayang Sipaijala district ni Ramnagar kamio. Ang aino kamio sini borok ni kami bisingo na sayo. Abun bisingo ang torma lokma hingke ani torma lokma kisisa perka wanjai kami bisingo saisung susuk no hinsenani noksa susuk sini borok seng noksa Borok jaga abo lalsing murawo baike soka ke lalsing murawo seng sini porinani bagi no sewi matangga kisa aipano kami kesamo to bebak tongbayo aipano aro tangina lalsingmura school of puila tangi admission naika arunani primary education center ma lalsingmura angka abo wanjai ni para ngkai samo ngkai meitei rok tongo manipuri rok tongo tei ajorao thurusar bubango omo haikeno kerengsa ke tongoi torka lokha only one family omo haikeno tori logoi ulo sikla soka hangkai ang jejorao high school paika hangkai no ajorao tamunukha male sini bororo socially economically, politically, belai no seng uklogo kelai tongha, belai ke beba kono khaja khai sapres omja. Haini bagi no sini borok no phiokna ni bagi wan suk mo. Bahake tamu kelai man ni belai ke wan suka. Yeah, sir. Jorao no tamu manile Agortola pai sok pai hangke aro kisa borok bai tinio ko Subud Deborma songbai bu malai leikha angkai Bongsi Thakur Ajorani MP Congress MP omo hairok bai malai yoi sini borok ni kaham hanya salai kai omo haike sering seng tongkai ngla samung sathung sayathung phaidi seng sini sinai nuknai educated tei sini tabuk political leader tongnai social leader tongnai rokno ring layano nai ring layoi kainta ke pro puila tiu je sasayo ajorao bo ang manjak mani tamni bagi male sakni borokna hamjagi politically phano socially phano bahike tamuk lele manai tisawi manai abuno wan sukma baino ajorao ang political group by involved pangka ajorao no ang jisuno muthangnai saknai rommani yagulo hungkaino tamo hunmanile ang nukha bible ni kaito abo yaphangni simino borokno songsarnani sing Abraham no naike bahake Abraham ni bosongno tornai logronai abuni yagulo hungke tamunukha manale erkha borogrok je musungtei tongkha bororok kaitorni koknalia borong sakao kaino hai sraimung klaikha buini yago klaiphika omo haikeno paithago kaiseng musini jorao tamunuk male khoroksa siklano phiokna ni bagi songkha wanama singsa ke musini yakti kai Israel bosongni yokmani no nokai abo bukhao encourage engkha encourage engkha sini asol gospel hingkai to
Jisu Kristo krus sakao thikya tamni bagi manile bo sengno sini beba hamya sitrani yakni phioknani bagi abuno wansu kahnkino tamo male Bible ni seng John Kothma kahamni Remsar 8 chapter 8 ni 31-32 porikhe tamno manile norok angno saiman kha kubuino saiman nai a kubuino roknai phiok nai a kubui bai norok yok nai hika kubui tamo nai nai tukte hingkai no tamo manile Jisuni bisingo na kubui tongo abo bai yogoi mano borok puila seng yok nam somphana ठीक no seng politically yogoi mano socially yogoi mano podre pot seng yogoi mano ni tongo haibano seng spiritually yog yang ke seng abo beba gono socially bo ungsiteng abo economically bo ungsiteng politically bo ungsiteng yogna ni lama ang Jisu simino nukmani bagai Jisu ni kopi nani ma sengkha zero changma hai ang je jorao Jisu Kristo ni kopi nani sengbo ang jorao sini Tripurao kokbrok sanai ro bru rokna kare riang rokna kare sini Tripuri nei yang saksa tongnai ro kokbrok sanai ro tamo manile belai bangthaya Jisuno romnai rok 70 kaglak tabuk lekha kangkai sara Tripurao 70 kaglak Boyer abo 1970 Hingkai 71 hingkai angno Reverend Labhoala nang ni borok na hamjake yokna ni lamau tumna musungke nang Jisuni kopi siding kai apru kai ang malon kha amo haikeno Jisuni kopi na ni senka apro already baptist na sai ang already apru Jisuno muthang nai sak ni yasak yasak mani ya gulono ang bo beba hamya sitra mutai hamya joto sing kesebe tongmani joto kusongskar tongmani abro niyak ni ang yogi manka thik abo ekeno guyok nei nina ang Jisuni kopi nani senka tabuk ngeito lekhana ni thangkai sen kami bo bangkha amsoi bo bangkha tabuk to sengol abo hazar hisabe se tabuk meeting rogo join khlai tongo manjari tongo kaito seni number to ka bangkha abun bagai ya sabu khakti thangkangke ang successful ma hnai teya sabu khakti tabu ang thangkangke tamo manle je jorao seng Jisuno ya sabu puila a jorao sini culture tongmani kmai thangka agio beba buini ri sum tongmung samung sariro kani tongmani bebak no kmai thangmani jorao seng tabu tamo manile sini kan mung sumung seng agio sakni no borom bernaria seng tabuk a sakni baya kai borom seng jaglia o ri sak mai thang mani jora kaisao o rignai ro mai thang mani tabuk a Jisuni bisingti kai seng tamu mankha manile seng omorok no phirogi mankha seng jora kaisao kok mai tang mani a kok bo seng Kobrok si Saragya Agortola ro Saragya ang college tongpro ang tagu muito mano sini tabuk minister Onimes Biniyong ani classmate college seng malai dai tikang ke ang tik bum pokha poktong ha bum malai dai tikang ke tamu male seng kogwang dai salai ko ani classmate drop bo kabang ma abo haino college seng malai kang ke khorsa to thija bo Sosindra Deborma DSP haino seng ekdom sakno tangmo manile sinia sakno borom khaina ringyang ni tongma jorao ang hano Jisuni bisingti kai tabu seng sakni kok khaina borom khlai manglai kha ang ani life kok borokno develop khlaina ni bagai ang sugya phano highly educated linguistic ni phano ang kok borokno pisana ni bagai songsana ni bagai tamo manile ang jora kaisao o bahai ke kok borok ungno sano nei nai
जों खरं tam asuk layoi ang tabu muito mano Reverend Eliana ang जों takok budrai te Olindrolal Tripura जों letter abo agi literature samung khlayo budrai de Burma to tongko kata ketang tongko mission compound tongko tang manile जों lastly decide khlai lekha o letter no जों kokbrok silengan bagai जों omono adapt khlaisinai hanina जों roman script by जों lekha abo thik khlai rekha sini Olindrolal Tripura abun pore ke जों suilaika Olindrolal Tripura bo Christian tong bo Christian ya haipa no bo kokbrok ni liberal kokbrok no develop khlainani bagai bo जों no subaka mo haikeno जों azorau sering sama boy khlai lekha abo 1972 3 bukhago amo pore khable serengman boy ro sereng sama boy abuno debu develop khlainya nai जों sini tamo manile जों cikon magazine ro kari lekha kokbrok bai amo haikeno tamo manile sini kokbrok tabuk asik jora phai sopaika जों tabuk smai ketal man mani yagulo जों whole bible manka omo haike जों tabuk teruk khai a jora kisi sakai senglai mani tabuk university tabuk doctorate college rogo tabuk soli tongka omo haike tamung kha manile iya sabakha omo haike develop mani sing nogo जों tabuk nugo sikam robor ni kokbai sekang sini pori tong mani bagai kebang mau no borok ni kusugo kanani division rok tam rok manani abro subaka tabuk sini sare rok kok borok bai man kang ke develop thanio sini beba gono hamnai ni nai ang wan sugo hamui bo tongo pain bagai tabuk ang sanani musumani hingke tamo manile kubino phiok nani ko abu jisuni bisingti yok mani ang personally mo kubuyeng kha nei ma wan sogo jisuno romani yagulo te kaisa bukha tamo nukha hanmani le bororok education bukha serengnani bukha thanglaika जों जे जराव jisuno romlayo a jorao to sini doctor engineer nei hingkai abo aino sairi mano sabutong doctor hingkai nilmuni doctor ni salai tiro engineer hingkai monoronjan ni salai tiro hingkai tahu ba kebang mano seng mano master degree to tabu kami matheno kebang mano master tongo haini bagino ya sabakha wan suka hingkai abo tabu bororok samungmai ani bagai sela iya itu tebo economically tebo development kan kamon tebo strong kamon omong kai ang tamunukha male jisuni bisante o sini socially economically educationally om kai abo ang spiritual nole bat no tangranai tamo hanmanile spiritually ang bat no tangranai ni samani omoni bisingti se bebak no tabuk terik kai asu jara sopai aba hain bagi tamo manile ang jisuno sengno lama phunugui mano phunugo phunukha ni masao tabuk sini future ni bagi ang ani wan supung kai tamo manile sini borok ni bisingo tabuk seng faithful Christian nango leader rok ni bisingo social leader phano hansede political leader phano hansede abo spiritually phano hansede kubui khe jisuna poito khlai phainai rok belai khe nango abun bagai obuskang thinang o thinango sini tabu kebang ma sini Christian leader rok tongbayo MLA rok tongo MDC member rok tongbayo ang borok no koinani musungo tekisia kuthuk khai jisuno wan sukma baikhe kubui baikhe ang tatal ni saya jisuni akubui no sanan thangmase jisuni akubui baikhe chini bosong rok no tui dulani bagai yak pholokhe
yakung sekhe wan suka hangke tabu bo jora lai thangka hanpano jora tongkho tabu seng kaiton everything is possible bebak no possible hain bagi seng thik no identity kemana ne bagi englaka asgle te manglaka ni hanpano kaitor klaiman ya kere seng amnen mote ke seng faithfully jong kai ke kaitor sung subanai faithfully seng klai kai kubui bai ke kathar bai ke klai ke kubui na seng tamo hanmani le seng buskango achievement sini manani musungi tongmani nukna musungi tongmani abo nuknai o zora kisi sao se angasek nukhangke tabu sini a zorani leader tongnai ro abo tamuni nai fully the highly educated thing phano tamo mane le borok sasuk zora to bi pheke tabu to highly qualified tabu sini leader of tongbayo abo spiritually dehnai politically dehnai socially dehnai educationally borok kubi sak tharke tabu bo zora tongkho jang khabaya ni kre khabaya oi bakhabera sugui tangkangke seng ni nahomani we shall overcome someday ni mane overcome nai kaitor na jatana na hamari terteng amoro na sokha ge hambai bela ke sano ani question tongman ke nang joton si utoroi ro bel han introduce khai de hotani na joto utor manka je an prashna hoka ke nang sin tiprasa no sin tripraha bhai ke na musu abusung utor maka je leader or political leader social leader spiritual leader mane faithful ke tabu sang tangka ke still there is way hai da hope tong inge te nini achievement busung khnaka ani question tintan tongmani nini achievement nang bahike nahara musu te borong pa khaya musu ha de ba inge nahara musu ma to chin sung phyokjak na musu ge phyokjak na musu ha ke sung faithfully jotono sangma khaine ha de politically spiritual leader thing social leader thing ke te nini activities by nini achievement busung khanaka nini achievement bisin te na chin kok borok ta us development ngai university jara sung porilai tongkha roman script by inge te gisa ang siman mote ke nang karbi klangkha je पहिला जे कक बरो न्यू टेस्टामेन्ट नो ट्रान्सलेट खाइ क्यालकाता रो as माने तंगलाई बहि बसानो याकाले जे न्यू टेस्टामेन्ट नो फुलफिल खाइखा संग परेहानि चिन दफानो परेहानि सुजुग रखा स्कोप रखा आबुनि नि अचिभमेन्ट नि आं मने खाइ इगे बनबागै बेलाइके हामबाय इगे काइतनो आयु कलो खेतनो थं तेबो ओमहाय सजेशन रो ओमहाय सिनियर सिटिजन अंगै चिन दफा no suggestion ro ba saklai maro rona nang hai matong angke jorama ke te rodi chini obona young star ro hambai belai ke belu bel ko ke hai nai kun